Tas panangitan duro ti La Union iti accessible nga edukasyon. Mapangpanggap ti panakaipatakder ti library ken reading centers iti tunggal barangay ken munisipyo iti probinsya. Kanayunan na detalye sang bay ni PTV ISU intern James Cunanan. Ijay La Union, tapdo maisadeg kadagiti umili ti edukasyon ken oportunidad mga ipatakder iti lokal a gobyerno katinulong ti DILG ken Media Affairs Office iti library ken reading centers tunggal munisipyo ken barangay iti probinsya. Naipeteng ti kinapateg ti presensya dagiti libraries iti lugar tapno adda ti agserbi kas sentro iti adal, panagsanay ken panagsukog ti masakbayan ti tunggal umili. Nailawlawag pay a punteriya ti nasao a panggep a mapalawa ti akses kadagiti umili kadagiti impormasyon ken adal nang runa kadagiti lugar nga adaan ti limitado a digital access. Napirmaan ti katulagan ti Office of Civil Defense Region 1, DPWH, DILG, ken lokal a gobyerno ti Bagulin para ti implementasyon ti Ligtas Pinoy Centers ijay La Union. Sigun iti OCD, may salaeng nga addang daytoy para iti panagtalinaed ana talaget ken resilient iti Rehiyon 1. Iti sidong ngamin ti Republic Act No. 12076 wenno Ligtas Pinoy Centers Act maitakder dagiti centers tapno adda ti agserbi kas natalged a pagkamangan dagiti umili ken sentro ti napaspas a serbisyo tunggal panawen ti kalamidad. Naiuswat ti Mr. Sia Summit 2026 para itinapalawa ang Measles Rubella Supplement Immunization Activity ijay Ilocos Sur. Babaan ti aktibidad, mapatibker ti implementasyon ti panagbakuna iti probinsya tapno protektaran ti salunat dagiti ubing kontra iti nasao a sakit. Manamnama ang mapairatingan ti immunization campaign iti nagduduma a lugar iti Ilocos Sur kalpasan ti summit. Iti Ilocos Norte, Simbarongkar ti Weddings and Dreams Bridal Boutique, Manipod, California, iti komunidad ti Bloom Weavers ijay Banna, Paway, Pinili, Sarat, ken Lawag City iti Ilocos Norte. Maadadal gamin ti posibilidad ti panagtinulong ti nasao Californian Boutique, iti local industriya ti Inabel ti Ilocos. Panggep pay daytoy a maipakita ti kinalaing dagiti local weavers ken mapalawa ti oportunidad ti industriya ti Ilocos Loom Weaving iti sangalubongan a merkado. James Dane Cunanan para iti Pagilian.